Halo teman-teman, jumpa lagi pagi hari ini ya teman-teman ya. Di sini kita jumpa sama baby-baby ini ya. Baby-babynya masih imut-imut ya, masih kecil. Ini ya babynya teman-teman ya. Kita usahakan di sini dia minum susu satu persatu ya. Ini teman ya, baby ini minum tapi dia macam tersedak ya, keluar dari hidungnya, berarti ada yang tersumbat mungkin ya. Bayi yang lain belum minum juga ya kan. Hei, Gempal, kau apain dia? Jangan gitu, jangan gitu, jangan gitu, jangan gitu. Kau Gempal, terberak ya kau. Ntar, Gempal berak ini Gempal. Sini. Ketiga. Minum susu sini. Jangan penuh-penuh ya, pelan-pelan ini. Ntar gantian ya. Gempal, apa ya lagi dia? Jangan langsung gitu. Yuk. Jangan Gempal. Kau suka gigit ya? Ya, kau suka gigit. Ya, kau suka gigit.
Ya, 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 ya.